Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat semuanya. Salam sehat selalu. Jumpa lagi bersama dengan saya. Pada video berikut ini, saya akan memberikan tips bagaimana cara mengatasi batuk yang membandel. Sudah berulang-ulang kali berobat, juga tidak kunjung sembuh. Berikut ini adalah cara mengobatinya. Pertama-tama, kita cari dulu bahannya. Madu, jeruk nipis, kecap manis, jahe. Caranya adalah pertama-tama bakar dahulu jahenya sampai gosong kehitam-hitaman. Lalu dibersihkan hitam-hitamnya, dirajang kecil-kecil atau halus, lalu disaring. Setelah itu, masukkan setengah gelas air panas, lalu saring. Kedua, tambahkan madu asli sebanyak 1,5 sendok makan. Kemudian tambahkan kecap manis sebanyak 1,5 sendok makan. Lalu jeruk nipis 1 buah diperas. Kemudian aduklah sampai rata. Minum 1 hari 3 kali. Mudah-mudahan dengan ramuan ini, batuk yang membandel yang tidak kunjung sembuh-sembuh akan sembuh kembali dan sehat. Demikianlah tips-tips kesehatan dari saya. Semoga ini menjadi manfaat untuk orang banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu. Jangan lupa like, komen, subscribe, hidupkan notifikasinya agar Anda mendapatkan video terbaru dari saya. Dan jangan lupa share. Terima kasih.